Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer an Islam e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1, anonim. Sheikh, ki bann fason ki enn dimoun kapav demann pardon pou bann pese ki li finn fer, peti e gran? Alor, toudabor, nou bizin fer toudabor diferans ant pese ant mwa avek Allah e pese ki mo finn fer vizavi bann dimoun, bann dezobeisans, bann inzistis, bann abi. Alor, ant mwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, par exanp, gambling, ladilter, mo pa'nn fer namaz, mo pa'nn donn zakat, mo pa'nn gard roza. Alor, sa bann pese la, sa ki mo bizin fer, mo bizin lev mo lame avek Allah subhanahu wa ta'ala, montre ki mo rekonet ki mo finn fer enn erer, mo finn fer sa bann pese la, e montre Allah ki mo regrete ki mo finn fer sa bann pese la, e mo promet Allah sinserman ki mo pou aret fer sa erer la, mo pou aret fer sa bann pese la, e answit mo koumans obeir Allah dapre mo kapasite. Sa se kondision pou lakel nou tawba, nou pardon pou aksepte, inshallah. Par kont, si mo finn abiz lor dimoun, mo'nn kokin dimoun, mo'nn pran loner dimoun, mo'nn met sarz lor dimoun, mo'nn agres dimoun, sa bann pese la, pou mo kapav gagn Allah so pardon, ansam avek sa ki nou finn dir, toudabor, an premie, mo bizin al demann dimoun leskiz. Si mo finn pran so loner, mo bizin al anlev sa foste ki mo'nn dir lor li la. Si mo finn ekrir dan let, oubien mo finn koz ek dimoun, oubien dan ninport ki fason mo'nn pran zot loner, mo bizin al montre, al fer bann dimoun la kone ki mo'nn koz manti, ki sa li pa koumsa. Si mo finn bat li, mo bizin al demann li pardon. Si mo finn kokin so larzan, mo bizin retourn li so larzan. Lerla kan mo'nn fini met mwa an reg vizavi sa dimoun la, mo finn demann li eskiz, lerla mo fer sa ki mo finn fek dir, vedir o depar, lerla mo lev lame, mo demann Allah pardon, mo regrete, e mo pran langazman avek Allah ki mo pa pou refer sa. Dan sa fason la ki nou demann pardon. Kestion swivant. Assalamu alaikum, Imam, enn ti explikasion lor mahar. Eski li obligatwar pou nika konte oubien se enn drwa ki misie la kapav donn madam la apre maryaz osi? Alor, mahar, li pa enn kondision pou validite nikah. Enn dimoun, li kapav fer nikah san mahar. So nika pou konte. Nika konte kan ena, toudabor, tifi la inn dakor pou marye, garson la inn aksepte, finn ena de temwin e lakorite, parti responsab de lafi. Kan sa finn reyni, nika konte. Mahar, se enn drwa de lafi. Savedir ki li obligatwar lor misie la pou donn so madam enn mahar, me selman li pa form parti dan kondision validite nikah. Kestion swivant. De lapar de nou frer Mohammad Gibran Oudin, dan Jannat, nou pou gagn tou sa ki nou anvi e tou pou gratwi. Eski avek letan nou pa pou plin ki toulezour seki nou anvi nou pou gagne? Alor, dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala montre nou lekontrer. Ki, kontrerman a dunya, enn dimoun li kapav miltimiliarder, li finn fini rasazie avek tou sa ki li ena. Me dan paradi, sak zour, so landime li pou pli meyer. So landime li pou pli meyer, li pou pli eksitan, li pou pli atiran ki lezour davan. E sa, li pou kontigne eternelman, parski Allah li kapav fer tou kiksoz. Dayer, Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Koran, "الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب." Alor, dan sa verse Koran, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir ki nou pa pou ena okenn fatig e ni dan okenn fason nou pou gagn difikilte. Bann mufassirin, zot kler lor la, se ke fatig e difikilte, fatig vedir dan tou le sans. Fatig o nivo mantal, fatig o nivo lekor, e osi fatig o nivo, vedir enn kiksoz ki ou fatige avek toukou mem zafer. Alor, dan okenn sans, fatig pa pou ena, parski rasazie, se enn form de fatig. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala pe montre nou ni okenn fatig mantal, ni fizik, e ni, vedir, rasazie pa pou ena, bazan lor sa verse la, bazan lor explikasion de bann mufassirin. Kestion swivant. Salam aleykoum, Sheikh, apre ki mo finn fer examine par enn zinekolog madam, bizin refer ghusl pou fer salat? Jazakallahu khairan. Anonim. Enn dimoun, si enn madam, si li finn fer li examine par enn zinekolog, madam oubien misie, si inn arive, dan moman ki li pe et examine, li pena okenn, normalman pa arive sa, ki enn dimoun li gagn bann plezir kan enn zinekolog pe fer, vedir pe konsilte li dan so lekor. Donk, si pena okenn kiksoz ki'nn arive, so ghusl pa'nn kase, Savedir ki li pa finn ena exitasion e ni pa finn ena discharge par sa bann, vedir frotman ki li finn gagne la. Alor donk, so rousel pa kase. Ki li swa enn misie zinekolog oubien enn madam zinekolog. Me si inn arive, kan enn madam zinekolog pe tous enn madam, e la, li finn tir plezir avek sa kontak, e par sa plezir, li finn ena ezakilasion, discharge, la so rousel kase. Sinon, si pena discharge, so rousel pa kase dan ninport ki sitiasion ki ou finn mansione. Kestion swivant, touzour anonim. Assalamu alaikum, konbien letan ler zawal dire? Konbien minit mo bizin atann si mo anvi fer nafil apre namaz Zohar, apre azan Zohar? Normalman, zawal, li dan enn fason 1 minit, 2 minit, ou kapav dir namaz Zohar. Me touzour kom enn prekosion, nou dir 5 minit. Savedir 5 minit apre, si zawal li koumanse midi, midi 5 ou kapav fer swalat. Si enn dimoun li fer swalat midi 4 osi, pena okenn problem. Me selman touzour enn ti prekosion, nou dir 2, 3 minit. Normalman, zawal, li kestion 1 minit, 2 minit sa. Kestion swivant. Salam aleykoum, Sheikh. Ena enn kala 60 an ki finn fek mor, samdi, le 21 novam. So ti zanfan pe marye le 15. Alor, le 15, inshallah. So bann fami pe dir li, li pa gagn drwa al maryaz, li pa gagn drwa al maryaz so ti zanfan. Ena enn kala so misie inn fek mor, samdi le 15. So ti zanfan pe marye le 15, so bann fami pe dir kala ki so misie inn mor la, li pa gagn drwa sorti al maryaz so ti zanfan parski li bizin pa sorti pandan 4 mwa, 10 zour. Ki ou lopinion lor la? Alor donk, sa se pa mo lopinion, sa se din. Tou bann oulama dakor ke enn madam, si so misie inn mor, li bizin res, donk, dan iddat, dan enn moman de konfinnman, enn period de konfinnman de 4 mwa, 10 zour. Pena okenn diverzans, me li gagn drwa sorti pou bann nesesite, bann irzans. Pou li al lopital, oubien si li bizin al travay, oubien si li pena personn pou al fer so komision, dan sa ka la, li gagn drwa sorti. Me pou al promne, pou al maryaz, li napa gagn drwa sorti. Dayer, hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ki raporte par Abu Daoud, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti dir enn madam ki so misie inn mor, "Umkuthi fi baytik hatta yablugha al-kitabu ajalah." Res dan to lakaz ziska ki to term termine. Alor donk, sa hadis la otantik, ki raporte par Abu Daoud. Alor, bazan lor la, wi, ou fami ena rezon ki sa kala la, mem ki inn ariv 60 an, li bizin obzerv iddat ki Allah subhanahu wa ta'ala finn preskrir, li res dan so lakaz 4 mwa 10 zour e li sorti selman par nesesite. Alor, maryaz, se pa enn nesesite pou li sorti. Kestion swivant. Boukou bann zenn gagn difikilte pou marye akoz bann tifi pe exiz ki ena so prop lakaz e pa rod lwe. Loan li haram, me ena enn sel labank islamik e so profi tro for. Kouma li fer? Ki solision ki pou sa bann zenn la? Lor sak 10 zenn, omwin nef ena sa problem lozman e pena okenn Islamic finance, pena okenn scheme. Alor, ki li bizin fer? Normalman, li pa enn kondision ki enn misie bizin, enn zenn om bizin enn lakaz pou li, pou li kapav marye. Me selman, sa li dan diskresion de lafi e paran de sa tifi la. Si enn tifi pe met sa kriter, li pa'nn fer okenn pese, e sirtou dan sa lepok ki nou pe viv la, li pa enn pese pou enn madam, pou enn paran, li exiz depi sa misie la ki to bizin ena to lakaz avan apre mo marye mo tifi. Oubien tifi la dir non, fode to ena enn lakaz lor to nom, kom enn sekirite. Me selman, si enn dimoun, enn tifi li anvi pran, marye, pou al res dan lokater, sa osi pena enn problem. Savedir, mo pa kapav, vedir, vini, vinn anpes sa kondision la. Mo pa kapav, mwa, pran, vedir, vini, vinn dir enn paran, ou pa gagn drwa met sa kondision la. Sa, li dan diskresion paran, sa. Li dan diskresion sa tifi la. Alor donk, bann zenn, nou bizin fer dwa avek Allah, ki Allah subhanahu wa ta'ala ed zot, fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn zot, parski Allah kapav donn zot. Me si enn tifi inn refiz ou, ki li pe dir non, ou bizin enn lakaz, inshallah, pou ena enn lot tifi ki pou dakor pou marye, pou al res dan lokater. Ena sa kalite tifi la osi, pena okenn problem. Kestion swivant, enn long kestion konsernan enn problem familial, enn problem konzigal ant enn misie, enn madam, enn zoli madam, li enn bon madam, me selman so misie trise, so misie ena bann affairs aparaman andeor, alor madam la, li finn ena zanfan, li ti kapav fini kit misie la o depar, me selman li pa'nn kit misie la, li finn reste, aster la li ni pi kapav, alor donk li pe anvi kite, li pe demann enn konsey, kouma li pou fer so fami kone? Toudabor, madam la bizin kontakte so prop mama, so prop papa, oubien so frer, li explik li sitiasion la. Sa bann la pou kapav kone eski vreman li merit kit sa misie la. Lerla, sa ki bizin fer, Si madam la, so mama, so papa, li pe konpran li, li bon, alhamdulillah, lerla zot al delavan, papa la dir misie la ki, vwala, dan sa ka la, mo'nn trouve ki, wi, mo tifi bizin kit twa. Oubien, si zot anvi, zot bizin kapav al get enn dimoun ki ena konesans, li kapav konsey zot. Zot kapav kontakte Dawa Office, ou kapav vini ek ou paran, avek ou frer, avek ou papa, oubien avek ou mama, ou vini, ou explik ou sitiasion o detay, dan le detay, lerla nou pou dir ou eski vreman ou ena rezon ki ou bizin kite oubien ou bizin pa kite. Si vreman le ka, vedir nesesit ki ou bizin kit sa misie la, lerla noumem nou pou dir ou. Si nou pe trouve non, ou kapav kontign pran pasians, noumem nou pou dir ou. Sa se meyer apros avan ki ou pran desizion. Napa pran desizion pou kite par oumem, parski parfwa dan bann desepsion, dan bann malantandi, dan bann koler, nou kapav pran bann desizion ki pa bizin, sirtou si ou ena zanfan, ou bizin pa presipite, demann konsey avan ou fer tou kiksoz. Kestion swivan. Salam aleykoum. Eski gagn drwa aste e vann loto kouma kourtie loto travay? Akoz kan pou aste enn loto avek lintansion pou revann, li pou fer enn profi. E mo pa pou anrezistre loto la lor mo nom. Antrot, eski mo gagn drwa vann enn loto ki pa anrezistre lor mo nom, dapre Lislam? Dapre Lislam, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "La tabi' ma laysa indak." Napa vann kiksoz ki pa pou twa, ki to pena. Alor, enn kourtie, li pa pe vann loto, li pa pe vann loto ki pa pou li la. Kourtie ki li pe fer, enn kourtie, par exanp, enn loto lor misie X so nom. Alor, li pe anvi vann sa loto la avek misie Y. Li ki li pe fer, li pran loto la, li pe roul li, apre li pe dir misie Y, "Vwala, mo ena enn loto dan lame. Eski to interese pou aste sa?" Lerla, misie Y la dir, "Wi, mo interese pou aste sa." Lerla, kan misie Y la dir li pou interese, dealings la, li fer ant misie X ek misie Y. Misie X bizin ekrir, vedir fer enn papie ki li pe vann loto la ek misie Y, e misie Y aste li. Savedir dealings aste vande, se pa kourtie la ki fer. Se pa ant kourtie la sa, se ant misie X, misie Y. Me kouma kourtie la li gagn larzan? Li gagn larzan lor so servis. Savedir li pe ed sa misie X pou li vann so loto, an retour, misie X pe donn li enn komision lor so zefor ki li finn rod enn kliyan. Dan sa fason la, wi. Me enn kourtie, li pa vann kiksoz ki pa pou li. Enn kourtie, li pa gagn drwa vann loto ki pa pou li. Sof si misie X, li finn deleg, li finn donn pouvwar misie kourtie la, dir, to vann li, tomem to fer tou papie. Savedir la, li pe reprezant misie X, dan sa ka la, pena okenn problem. Savedir ena de fason. Swa ki misie X, swa ki le kourtie, li selman gagn larzan antan ki komision lor so zefor ki li finn fer, swa ki kourtie la, li reprezant misie X, li fer tou bann papie lor nom misie X, lerla savedir koumsi misie X ki finn vann li avek misie Y, me selman tou bann demars, tou bann tranzaksion, se kourtie la finn fer, lerla li gagn larzan lor so zefor ki li finn fer. Pena okenn problem dan sa fason la. Kestion swivant. Salam aleykoum, eski mo gagn drwa fer kat rakat sounnat avan Zohar la, apre Zohar, parski mo pa'nn gagn letan fer li avan? Eski mo gagn drwa ranplas sa kat rakat la apre, avan ninport ki namaz? Wi, mo gagn drwa ranplas li apre Zohar, oubien apre Asar, apre Maghrib, pena okenn problem. Kestion swivant, assalamu aleykoum, eski mo kapav steriliz mo trwa sa, servi larzan lintere? Ou napa gagn drwa servi larzan lintere, oubien mo finn dir servi. Donk, kan enn dimoun ena larzan lintere, li napa gagn drwa benefisie avek sa larzan lintere la dan enn fason oubien dan enn lot fason. Kan li gagn so larzan lintere, li bizin pran li donn enn dimoun mizer o pli vit. Si ou anvi steriliz ou bann sat, ou bizin servi ou prop larzan ki ou ena, pa larzan lintere. Par sela, nou dir zot, wassalamu aleykoum wa rahmatullahi wa barakatuh.